Salam sejahtera dan selamat datang sekali lagi ke channel ini Currents via MY. Kawan-kawan, coba kita imagine. Anda sedang duduk santai, tiba-tiba terdengar satu berita besar yang penuh dengan kontroversi. Kerajaan GRS sekali lagi dituduh tiada mandat, tiada keaslian, malah hanya sekadar meniru idea warisan dan coba menghidangkannya semula sebagai polisi sendiri. Persoalannya, adakah ini realiti politik Sabah hari ini atau sekadar mainan retorik partai lawan? Mari kita bongkar satu persatu, kita ulas satu persatu sebab disinilah bermulanya naratif politik yang cukup panas. Baru-baru ini, Datuk Fairuz Rendan dengan yakin menyatakan bahwa program bantuan pendidikan kerajaan GRS adalah berasaskan mandat dan bukan meniru sesiapa. Tetapi persoalan besar pun timbul. Mandat apa yang dimaksudkan? Kita semua tahu GRS bukanlah kerajaan yang lahir daripada mandat populer rakyat Sabah pada PRN 2020. GRS lahir daripada hasil gabungan politik pintu belakang, hasil lompat parti yang akhirnya membentuk kerajaan. Malah pada PRN 16 2020, GRS belum pun wujud secara rasmi. Jadi, bagaimana mereka boleh mendakwa ada mandat penuh rakyat? Disinilah wujud satu jurang besar yang ramai orang anggap sebagai cubaan untuk mengaburi mata rakyat. Lebih menarik lagi, tuduhan meniru idea warisan bukanlah perkara yang kecil. Syafi Abdal sudah lama mencadangkan agar beban PT-PTN diringankan. Malah cadangan itu ketika awalnya dikutuk sebagai tidak realistik. Tetapi apa jadi sekarang? GRS tiba-tiba melancarkan dasar yang hampir sama, kononnya atas dasar prihatin terhadap rakyat. Bukankah ini menunjukkan sikap hipokrit? Sama juga dengan isu pelantikan pemimpin Cina. Syafi lebih dahulu menjanjikan bahwa seorang pemimpin Cina layak memegang jawatan penting dalam kabinet negeri, khususnya Menteri Keuangan. Tetapi GRS yang dulu seakan menolak ide itu kini dengan segera melantik seorang pemimpin Cina sebagai timbalan ketua menteri. Apakah ini kebetulan atau sekadar strategi politik terpaksa demi meraih semula sokongan masyarakat Cina di Sabah? Hal ini bukan terhenti di situ saja. Kita lihat pula kepada pengiktirafan UEC. Fakta yang jelas, pengiktirafan itu sudah diputuskan di bawah kerajaan warisan ketika Syafi menjadi ketua menteri. Kabinet warisan ketika itu meluluskan pengiktirafan UEC sebagai sebahagian daripada agenda pendidikan inklusif Sabah. Malah ia juga dianggap langkah bersejarah untuk membuka ruang kesamarataan pendidikan. Namun, Hajiji dan pemimpin GRS ketika itu bukan sahaja tidak menyokong, malah memperlekehkan cadangan tersebut sebagai populis dan tidak praktikal. Tetapi kini, tiba-tiba Hajiji tampil dengan penuh yakin, mengumumkan bahwa kerajaan GRS akan mengiktiraf UEC, serta menjanjikan peluang beasiswa kepada pemegang sijil itu. Persoalan pun timbul. Mengapa dulu ditolak? Tetapi kini dianggap sebagai dasar sendiri. Inilah yang dikatakan hipokrasi politik. Meniru bukanlah satu kesalahan besar, kalaupun niatnya demi rakyat. Tetapi yang dipersoalkan ialah sikap tidak jujur dan enggan mengakui bahwa dasar itu sebenarnya lahir dari warisan. Lebih buruk lagi, rakyat diperbodohkan dengan naratif yang kononnya semua ini adalah idea baru, hasil kepimpinan GRS. Tetapi realitinya, ia adalah idea lama yang kini dipackage semula. Kalau kita tengok sejarah politik Sabah, ini bukan kali pertama berlaku. Banyak dasar yang dulu dicemuh, akhirnya diterima dan ditiru semula apabila keadaan politik mendesak. Tetapi disinilah rakyat Sabah semakin celik. Mereka tahu siapa yang mula memperjuangkan UEC. Mereka tahu juga siapa yang mula mengangkat isu PT-PTN. Dan mereka juga tahu siapa yang mula-mula bercakap soal perwakilan Cina dalam kabinet. Rakyat tidak mudah diperdaya. Namun, di sebalik semua ini muncul satu persoalan yang lebih besar dan cukup kontroversi untuk kita bincangkan bersama.
Adakah GRS sebenarnya sebuah kerajaan yang berfungsi atas dasar keaslian ataupun sekadar sebuah mesin politik yang hidup dengan meniru dan mengitar semula idea pihak lawan? Kalau benar GRS tidak pernah ada mandat tulen sejak tahun 2020, maka seluruh dasar yang mereka umumkan juga boleh dipersoalkan dari segi legitimasi. Bukankah lebih jujur untuk mereka mengakui bahwa banyak dasar ini adalah hasil perjuangan warisan dan GRS hanya sekadar meneruskan? Bayangkan, jika warisan masih berkuasa hari ini, adakah dasar-dasar ini akan berjalan lebih awal dan lebih konsisten? Ataupun adakah warisan juga akan menghadapi halangan yang sama karena kekangan politik pusat? Ini membuka ruang perbincangan yang lebih mendalam. Adakah masalah sebenar datang daripada siapa yang memimpin Sabah atau daripada sistem politik Malaysia yang sentiasa meletakkan Sabah dalam posisi bergantung kepada kerajaan pusat? Dan ini juga kita kena fikirkan bersama. Kalau sebuah kerajaan dibina atas asas rapuh, tiada mandat, tiada keaslian, adakah ia mampu bertahan lama? Atau sekadar menunggu masa untuk runtuh apabila rakyat mula sadar bahwa mereka hanya ditawarkan dasar kitar semula yang sudah lama diperjuangkan orang lain? Sebelum saya tutup, mari saya lontarkan lagi satu soalan panas untuk Anda, untuk kita sama-sama renungkan. Adakah Anda lebih rela sebuah kerajaan meniru idea lawan asalkan rakyat mendapat manfaat, atau Anda rasa kerajaan seperti itu tidak layak langsung memerintah kerana tiada integriti dan hanya menunggang hasil kerja orang lain? Nah, kawan-kawan, kalau kamu mau tahu, inilah dilema politik Sabah hari ini. Kalau Anda tanya saya, inilah politik gaya copy and paste yang akhirnya menjadikan rakyat keliru dan juga muak. Tetapi keputusan akhir tetap di tangan rakyat Sabah. Apakah mereka akan terus membiarkan kerajaan seperti ini bertahan atau akan menuntut kepimpinan yang benar-benar asli dan berani memimpin dengan idea sendiri? Itu dia pendedahan kita kali ini. Kalau Anda rasa cerita ini penting untuk difahami, jangan lupa untuk tinggalkan komen Anda di ruangan komen di bawah. Adakah Anda pikir GRS sekadar meniru warisan atau sebenarnya ini adalah strategi politik pintar demi survival? Tekan like juga dan share video ini dengan rekan-rekan Anda, dan yang paling penting, jangan lupa subscribe ke channel ini Karens VMY karena kita akan terus kupas isu-isu politik panas macam ini tanpa tapis, tanpa takut. Kita jumpa lagi dalam konten yang seterusnya yang pasti lebih kontroversi, lebih pedas, dan lebih membuka mata. Apakah Anda benar-benar percaya GRS boleh bertahan dengan cara begini? Itu persoalan yang akan terus menghantui politik Sabah. Baiklah rekan-rekan semua, salam sejahtera, salam perjuangan, dan salam reformasi. Kita jumpa lagi dalam konten yang seterusnya nanti. Sekian, terima kasih.